Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po. Nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuerohan siya kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grushalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Paysayon, halin sa Aklan Electric Cooperative or AKELCO. Rong Aklan Electric Cooperative hay magahiwat it ika-43 nga Annual General Membership Assembly or AGMA sa Mayo 16, dag-on 2026, Sabado nga adlaw, sa ABL Sports Complex, Estancia, Kalibo, Aklan. Raya rong kahigayunan it mga pinalangga nga mga miyembro konsumidor tag-iya it AKELCO nga masayuran ro mga recent developments ag nagakaeatabo sa tagatapan it AKELCO. Ag maipaabot ro anda nga mga suhestyon para sa ikamayad kong serbisyo it AKELCO. Angot kara, ginapangayo gid it AKELCO rong suporta it mga member consumer owners sa nasambitan nga asembleya. Sa mga mag-aatender, magparehistro online o mag-agto sa mismong adlaw it asembleya, daea rong power bill. Ginasaligan gid ro padayon nga pagsuporta it membro konsumidor tag-iya it AKELCO sa nasambitan nga asembleya. Abo gid nga saeamat. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:38. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Welcome back, mga kasimanwa, sa pagpanumbalik ta, ha? O, nagaka-experience kita makaron it scheduled power interruption. Hinduna pa actually it hapon, may part 2 pa ra, no? Mga kasimanwa, bangod sa mga technical activities it National Grid Corporation of the Philippines. Sa aton nga mga part 2 live streamers, good morning. Kasimanwang Anthony de la Cruz Cabales, good morning ha sa mga miyembro it Cabales family sa Linabuan Norte, saeamat gid nga abo. Mga de la Cruz family man, good morning. Yabot family, Naknak family, good morning. Nang Nita, good morning. Kumusta ikaw? Prangkahan. Prangkahan. Nautod, by the way, aton nga PAGASA, no? Pero sige lang, importante may ideya eon kita. Agara ngani ho hay madanga-danga ro aton nga panyempo, bangod sa pila man ka mga adjustment sa aton nga palibot. Daea man sa gihapon it pagtiyog it aton nga kalibutan. Climate change nga ginatawag. Sa mga politiko, wa ta gasapak. Iba ta kaw nanda nga ginaatupag hay nayang pag-create it senaryo. Gusto nga magpabilin sa pwesto. Gusto nga alagaan rong political investment. Bukon ta serbisyo eang. Prangkahan. Prangkahan. Iya ta sa Pilipinas, we have to understand bilang mga Pilipino kon ano ro gusto it mga politiko nga matabo. Ag aton man nga gusto. Kon amat, pasundan man nanda kita, no? Paghambae abi man naton, kunta hay daya man do aton nga kuan kara ho, daya nga i-priority, kunta taw-an man it atensyon daya, huo, huo. Pero pag-abot karon oras nga manukot sanda, bugto ka. Prangkahan. Prangkahan. Ha, mga kasimanwa. Bugto ka kon sukton ka. Ayuda pa more, hunos later. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Kanya-kanyang version ag interpretation, by the way, ro naggwa ngatong balita last week, no, sa inaugurasyon, mga kasimanwa, it covered court, kon sa siin nakita si party list, Ilonggo Party List Congressman Jojo Ang, mga kasimanwa. Una man sa tunga, between them, no, with the Kalibo Mayor Joris Bautista Sucro, si former Second District Ted Nonong Haresco. Basi kon si Cong Ted nagahampang-hampang eang para nga mag-create man it senaryo, nagtipon pa ako't puwersa, abi nyo, tueog eon ako. Mabaeos, mga kasimanwa. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Kapin pa isayod man nana nga kita nga mga Aklanon, dali man kita mag-react. Actually, pwede man niya indi pagsapakon, himal-i man ta mana namon mga Aklanon kon gaalin imaw rito. Ano anang gaabot kato sa covered court? Ha? Mga kasimanwa. Again, kanya-kanya kita nga mga mata, tigdaywang bilog man lang, pero iba-iba aton nga nakikita. May mga kasimanwa kita nga ro anda nga treatment sa politiko, komisyoner, kontraktor or kongtraktor. May mga kasimanwa mat-a kita nga ro anda nga pagtan-aw, pagkilaea, hay literal nga public servant, no? Kapin pa kon mabatyagan mo gid, buka nami magkupkop si kuan, no? Pa-selfie-selfie ka dan, pabida-bida ka man rito, tinuslo ko matang mo, makita mo. Prangkahan. Prangkahan. Ro iba hay akig-akig, pero kon hikukupkupan eon ngani, may kuinto man, may palangga na ta gali ako. Prangkahan. Prangkahan. Kon amat baga, hay ning kulang ka man lang gali sa pansin. Pwede pa kon hitaw-an ka't na iya nga pwesto sa Kapitolyo. Kapin pa kon i-appoint ka rina. Bisan wa ka pa't hagud-an. Importante, gapatak ing kwarta. Bisan maga-15, 30 ka pa nga empleyado. Mabuot gali imaw, no? Prangkahan. Prangkahan. We understand medyo limited aton karang maabot, mga kasimanwa, because of the scheduled power interruption. Pero standby eang. Sa iba pa nga mga developments ag updates, by the way, dali eang gid, alas 5:45. May mga natipon nga balita si kasimanwang Jeneline Gano. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, go ahead. Kas Malbert, sangka seafood grill iya kara sa banwa it Kalibo rong napit lang ngani, no, nga mabiktima it raya kara nga bogus customer ngara, Kas Malbert. Ag ro raya kara nga nasambitan ngara nga scammer ngara, Kas Malbert, hay nagpakilaea nga sangka mayor. Ag kon siin ngani napurnada tana ro ana kara nga, ano, no, plano ngani it raya kara nga scammer nga pag-order it raya kara nga pagkaon ag mga ilimnon sa raya kara nga nasambitan nga restaurant nga una ngani sa may bahin kara it Barangay Pook, iya kara sa banwa it Kalibo, ag natabo ro raya kara nga insidente kahapon it hapon, Kas Malbert. Kon siin ngani, nakabatyag tana it raya kara nga iba rong raya kara nga cashier sa naging transaction ko raya kara nga caller sa nagpakilaea ngani nga alkalde it aton kara nga banwa it Malay, Kas Malbert. Imaw ra hay nagpakilaea nga si Honorable Floribel Bautista, mayor it aton kara nga banwa it Malay, kon siin ngani nag-order ta imaw ra it raya kara nga pagkaon ag raya kara nga mga ilimnon nga nagakahaega sa 18,000 na pesos, Kas Malbert. Ag medyo nagduda ta ngani rong raya kara nga cashier, no, it nasambitan ngara nga kaean-an ngara, Kas Malbert, matapos ngani nga mapan-ohan nana nga bukon tana it Aklanon dong raya kara nga dialekto, no, it raya kara nga nasambitan ngara nga scammer, kundi Hiligaynon tana ro ana kara nga paghambal, Kas Malbert, ngani nagduda tana dong raya kara nga cashier, ngani eagi nana raya nga ginpasayuran, no, sa anda kara nga management, ag nagpangayo lang anay imaw kara it reservation fee sa raya kara nga nasambitan ngara nga nagpakilaea ngara nga mayor. Ag iton dayon nga medyo nag-iba eot ana rong raya kara nga pag-istorya ko raya kara nga scammer, ag bukon eot-a ngani it professional do ana kara nga pag-istorya sa raya kara nga cashier, Kas Malbert, ag kon siin ngani naggamit imaw ra it numero nga 0906 133 0045 ngara, ag ruyon ngani nagpakilaea imaw nga mayor it banwa kara it Malay. Ngani para masiguro ko raya kara nga cashier, Kas Malbert, nga kon ro mayor baga it banwa it Malay dong daya kara nga nag-order, hay ana kara nga gin-verify ag gintawagan rong opisina na it aton kara nga alkalde sa banwa kara it Malay, kon siin ngani ginpangutana na kon nag-order gid man rong mayor it raya kara nga mga nasambitan ngara nga pagkaon ag alak, kon siin ngani nasayuran nga uwa mat-a ngani it sugo, no, rong mayor nga magpa-order sa nasambitan ngara nga restaurant. Ngani ginahueat-hueat anay ko raya kara nga mga tawuhan, no, it raya kara nga nasambitan ngara nga kaean-an, para ngani masiguran kon mag-abot gid man sa raya kara nga gintagana baga nga reservation ngara, Kas Malbert, no, daya kara nga nagpakilaea nga mayor, ugaling ngani hay wa tana imaw umabot, no, sa ana kara nga gintagana nga oras. Ngani bangod kara, hay ginpakamayad lang ko raya kara nga management nga i-report dong raya kara nga insidente sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station para ngani nga magtao it awareness, no, sa publiko ag kapin pa sa mga establisimento nga ginapanagian iya kara sa aton nga banwa it Kalibo. Samtang sa dugang naton kara nga report, ginadaeagon sa Aklan Rehabilitation Center dong raya kara nga sangka eaeaki nga ginreklamo sa aton kara nga mga kapulisan matapos ngani nga ana ta kara nga buytan, no, sa raya kara nga maselan nga parte it kagawasan no raya kara nga sangka misis. Ag base sa report, no, naton kara nga nabuoe, hay natabo raya kara nga insidente kon nagligad ngara nga adlaw, iya kara sa aton nga banwa it Kalibo, kon siin ngani ginasugid nga dong raya abi kara nga biktima, Ka-SM Albert, hay nagapangayo man lang it raya kara nga buko, no, sa raya kara nga suspect. Kay magkaeapit-baeay man lang do raya kara nga biktima ag raya kara nga suspect. Ag sa pagdawat ngani ko raya kara nga suspect it buko ngara sa raya kara nga misis, hay ana ta kara nga ginbuytan, no, sa maselan nga parte it ana kara nga kagawasan rong raya kara nga misis. Ngani, matapos kara hay eagi, no, nga nagsugid sa aton kara nga mga kapulisan no raya kara nga biktima, bangod ngani sa ana kara nga naangkon nga kakuba man sa raya kara nga eaeaki ag insigida mat-a rayon nga naaresto it aton kara nga mga kapulisan dong raya kara nga eaeaki. Ginkasuhan imaw ra it act of lasciviousness dong raya kara nga suspect ag kahapon ngani hay ginremit eon imaw sa aton kara nga Aklan Rehabilitation Center sa Barangay Naluoc sa banwa it Kalibo. So, daya ro aton kara nga mayatod nga balita, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, sa Kit Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenelyn Ganat, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:51. Prangkahan. Prangkahan. Masusobra pa sang oras, by the way, ro hueat-hueaton ta para nga makabalik sa normal dong aton nga power supply, ha? Sige, standby, ma-recap kita, mga nang-an, sa mga naging resulta it STL draws kahapon ag kabii. By the way, kumusta, kasimanwa, mataas ba imong eagnat? Nalisdan ka magginhawa? Nadueaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong, mauyag nagapaeanakit imong eawas, senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakuba. Relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imo nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Shout out sa mga miyembro it Rujero. Ano to, sin-o to, Mars? Sige, sige, standby. Sa mga taga-Hiniktan, raho, Gulipatan. Ayan, nalilipat abi ako ay. Nalilipat ako sa Gulipatan nga apelyido. Sige, sa may Hiniktan, Altavas, Aklan, ha. Thank you so much kay Maring May Rujero and family. May Rujero Gulipatan. San-o ngani ro piyesta sa Hiniktan? Pabati-bati. Standby sa mga nagtaeaya sa PCSO Small Town Lottery Aklan, recap naton. Sa mga nagahueat-hueat, mga kasimanwa, maybe nalipat gid ngani. Unahon ta, April 28, 2026, 2 PM draw result. Again, kahapon it hapon. 21 ag 29. 21 and 29. 21 ag 29 sa tama nga pagpasunod. Baw, hara man do numero ngara man. O, kabii nga draw result, mga kasimanwa, hay ra man, no? April 28, 2026. Kabii nga resulta, 20 ag 15. 20 and 15. 20 ag 15, mga kasimanwa, sa tama nga pagpasunod. Sa gihapon, hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Bago kita malipat, baw, happy, happy birthday gid. Okay, Police Lieutenant Abilino Palma Jr. it Altavas PNP, sir. Happy, happy birthday! And belated happy birthday man kay Sir Pempem Silverio. Ano ngani ikaw makaron, sir? Police Staff Sergeant? Basta duyon. Sa tanan nga mga miyembro man, by the way, it Silverio family, ha, sa may area it Lalabatan, kay Maninoy Pem, good morning. Iba man ta raya nga si Pempem sa Altavas PNP. Ano ba ka solid? Sa mga members man it Buliag family na sa may Lupo, Altavas, ha. Mayad-ayad nga agahon kinyo tanan. Standby, mga kasimanwa, sa iba pa nga mga developments, ha. By the way, ratong nadakpan or naaresto bangod sa illegal nga pag-possess it mga armas sa Libacao. Baw, o, gindaho na gali, gin-surrender na gali una ana nga shotgun. Pero sigon na hindi mo mag-ako nga ana ro 38, paalin lang. Prangkahan. Prangkahan. O, hay sa pag-turnover na sa homemade shotgun, mga kasimanwa, ay imaw eon dato man. Nagapakita, mga kasimanwa, humbly, pero guilty. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Kapin pa'y may mga bala, no, mga kasimanwa. Pero sa gihapon, aton nga mga kapulisan nagapanindugan, aki, apisar nga huo mat-a ngani, no, pangdepensa. Indi ta na pag-elaborate further. Ang importante karon ginhimo it mga pulis nga mga tikang sugo kanda, no. Kon gusto mat-a naton gihapon nga magbalik sa aton nga pagginawi, open bar, larga! File-an man lat' kaso karon it mga pulis o dapat file-an. Ay, alas 5:56, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang kita anay hasta aton nga pag-ililima. Again, sa Miyerkules nga edisyon it palatuntunan, before kita magtakop, ay rana importante naton nga Energy Public Service. Energy Public Service. O, again, ginapaisayod, kibot man ngani kita kara kahapon. Sa tanan nga mga amigo, amiga, kag kabataan ni retired Police Major Paquito, Pakit or Kit Socro Saraciosa, mga kasimanwa, sa edad nga 87 anyos, nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi ku last April 23, no? Mga kasimanwa, sige pa siyempre rong vigil, pagpugaw-pugaw sa ana karon nga lugar or sa Saraciosa compound, no, sa 1418 Sampaguita Road, Andagao, no. Sa pagaabuton man ngarang, or next nga Martes, May 5. Martes gid man do May 5 ngara, sa pihak abi May 6, Martes anda, no? Okay. Sa alas 9 sa agahon dong funeral mass sa Cathedral Parish of Saint John the Baptist, mga kasimanwa, bago igahatod sa anang ulihing kapahuwayan sa Kalibo Municipal Cemetery rong nagapaisayod, kasimanwang Alexis Saraciosa and children. Energy Public Service. Energy Public Service. Okay, ro iba hay aton man nga isingit pa gid bo, medyo recap lang man baga, no? Okay, hara ho aton butang bagon. Martes, basta Martes, so nakabutang iya sa andang schedule, no? Sa mga nakakilaea, amigo, amiga ni kasimanwang Teotimo or Timo de la Cruz Rario, sa edad man nga 87 anyos, nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi, April 22. Excuse me, ro andang haya, or nakahaya, I should say, sa number 459, Barangay Pook, Tubungan, Kalibo, sa next man nga Martes, pagamisahan alas 2 sa hapon sa Saint Jude Thaddeus Parish Church, Andagao, Kalibo, bago igatod sa anang ulihing kapahuwayan sa Old Roman Catholic Cemetery. Ro nagapaisayod kasimanwang Lilia Cipriano Rario and children. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 5:58. Again, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kabay again, kasimanwang Den Martinez. Indi kitang magkalipat, ha, nga magpangamuyo ag magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton. Mayad nga gawas, mayad nga kabuhi. Ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay kita mga blessings nga magapadumdum katon. Oy! Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, Chief Noriel Pastrana sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Prangkahan. Prangkahan.